Azul fell-awen, udem n wass-agi, ad ken-awiɣ ɣer Fransa, yiwet d taqbaylit, d tamnadit, d tamusnawt, i yuran d acḥal n wedlis, i inudan aṭas ɣef isental icudden ɣer tutlayt d tmagit-nneɣ, tagi taprofesurt Farida Ayt Ferrux, neɣ s teqbaylit Farida At Wefrux. D yiwet n tmedyazt u d tamnadit di tanṭrupulujit icudden yakk ɣer, akka i t-id-nniɣ, s ayla-nneɣ, s-iniɣ i Farida, azul fell-am a Farida. Azul a Racid, azul ɣef yimsefliden yakk anda ma llan. Farida At Wefrux, d tin, akka i t-id-nniɣ, i yessefrayen, d tamedyazt, daɣen d tamnadit deg wayen icudden tanṭrupulujit, tura aṭas akka n yidlisen. Ad as-nruḥ yiwet yiwet, adlis-ines aneggaru, twalam-t-id di TQ5 yakan, yeffeɣ-d 2022, win umi tefka azwel akka i t-id-twalim akka, Kateb Yasin i Debza, Au cœur du printemps berbère, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Kuku, maca tura uqbel wanect-agi, aṭas n yidlisen ladɣa, win i yelḥan mliḥ, yelḥa wawal fell-as, d Ccix Muḥend, Le Souffle Fécond, i d-yeffɣen di 2001. Tura daɣen ɣef yiwen n udlis musemma De la Zaouia à l'Olympia, 2009, Effraction, poésie et de terroir, 93, d Nabil Fares, Ben Fares, d amedyaz, akked umaru i yettwassnen. Akken daɣen tura-d, neɣ tettekka deg tiẓreg n umahil aneggaru n umaru i ɣ-yeǧǧan di 93, Ṭaher Ǧawet, umi isemma La Kabylie, anga tiwlafin akked Ali Maroc, yeffeɣ-d di 97. Acu kan ad nawi d ameslay akked Farida, a wi yufan Farida, aseqsi amezwaru. I kemmini, tesɛiḍ akkaki amecwar, akkaki, amek i qqaren s tefransist, atypique, seg usileɣ n tesnilest, la linguistique, ɣer tsekla tafransist, tuɣal di taggara, turiḍ, tuɣal truḥ ɣer tsekla tamatut, la littérature générale et comparée, qbel ad truḥeḍ s anda aki unadi icudden ɣer tanṭrupulujit, anda txedmeḍ ɣer tama umusnaw neɣ ameqqran, Muḥemmed Arkun, a wi yufan, ad d-teḥkuḍ taḥawact akka fell-am, d anta-tt Farida Ayt Ferrux deg wasmi i d-tlul alamma d ass-a, ma nezmer ad t-id-nini akka. Zemreɣ ad k-d-iniɣ belli Farida At Wefrux d taqbaylit, mais d taqbaylit n Lezzayer. Acimi bɣiɣ ad d-iniɣ belli d taqbaylit n Lezzayer? Xaṭer imir-nni nekkni mi d-nekker, Leqbayel-agi i yettilin di Lezzayer, aṭas deg-sen i yettsetḥin s laṣel-nsen, s tmeslayt-nsen. Nekkni, imawlan-nneɣ, akken s-qqaren s trumit, ils ont veillé au grain. C'est-à-dire, ur ɣ-ǧǧin ara nesserwet akken i ɣ-yehwa. Ɣef wayagi, taqbaylit-agi, y a pas de négociation meḥsub. Nhedder taqbaylit deg uxxam, tinna kan. Ma yella yiwen deg-neɣ yeɣli-d s wawal s taɛrabt, yebna fell-as, ad yečč tiɣrit. Ayagi meḥsub nezmer ad nini, nezmer ad d-iniɣ belli balak ahaqel yewɛer, mais acimi? Xaṭer lukan mačči akkenni, lukan mačči d yemma-s-agi n baba, lukan mačči d baba, lukan mačči d leɛmum-iw i yesḥerṣen, tili ahat ass-agi, ma ak-n-hedṛeɣ, ak-iniɣ ana qbayliya, bṣeḥ ma nehdeṛ-c. Tfehmeḍ? Meḥsub imawlan-nneɣ, xas akken nella di Lezzayer, nuɣal nessen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, taqbaylit, nif taqbaylit, wid, Leqbayel yellan di tmurt n Leqbayel. Wayagi, aṭas i yi-t-id-yennan, aṭas i yi-t-id-yennan, ma as-iniɣ nekkini di Lezzayer i d-kkreɣ, enfin, nekker di Lezzayer, nezga di tmurt. Ayagi bac ad k-d-iniɣ belli laṣel-nneɣ n teqbaylit, neṭṭef deg-s, ncudd deg-s s myifassen. Ɣef wayagi, nuɣal nḥemmel, nekkini s yiman-iw, zemreɣ ad k-d-iniɣ akken i d-yenna Menad yiwwas, yenna-k, tu es obsédé par le kabyle, tu es obsédé par la kabylité et tout. Donc, bon, dinna, nuɣal neḥfeḍ taɛrabt, nuɣal neḥfeḍ, nekcem ɣer lakul, nessen taṛumit, irkul. Lameɛni ayen, tasekla-agi timawit, neɣ ayen isefra-nni akk d-ttawint tlawin, neɣ lehdur-nni i d-heddren deg uxxam, awal sin ad d-ḍeggren lemtel, awal sin ad d-ḍeggren asefru, awal sin ad d-ḍeggren tamɛayt, irkul. Ufiɣ belli taqbaylit d agerruj annect-ilat. Ɣef wayagi, meḥsub d ayagi i d-inejren abrid bac ad ruḥeɣ ɣer l'anthropologie, i wakken meḥsub ad uɣaleɣ ad ttaruɣ ɣef tɣerma-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ s umata. Greɣ tamawt, a Farida, d akken awal-nni d-tuddreḍ Mennad, nekk ad d-adreɣ daɣen Yidir, d aṭas kiki Iqbayliyen i yeddren di Lezzayer tamaneɣt, yečča-ten wul-nsen, amedya ma waliɣ amecwar-im, le parcours, anda i tluleḍ, anda i k-id-tekkreḍ, dɣa nekk yid-m d lǧiran, di Lḥerrac i d-nekker akkenni, yiwet n tsuta nekk yid-m. Greɣ tamawt, aṭas akka i yečča lḥir, wigad i d-ilulen berra n tmurt n Leqbayel, neɣ kkren di berra n tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer tamaneɣt, ama di Wehran, ama di Ɛennaba, ama ansi d-ikka wannect-agi? Iwacu wigad i ilulen berra n tmurt n Leqbayel, wwin yid-sen taqbaylit, mačči kan wwin-tt yid-sen, ḥemmlen-tt, maca sqedcen-tt, ssawḍen-tt anga i tessaweḍ. Wa deg unnar n ccna am Yidir d Mennad, Cennud Nureddin, mačči d yiwen, Mǧahed Ḥamid, ama d tamedyazt Ben Muḥemmed, ama d tussna, am kemmini. Amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ annect-agi s wudem anthropologie, de façon anthropologique, amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ annect-agi? Yella d ṣṣeḥ, yella Ben Muḥemmed, yella Takfarinas, yella même Ayt Mangellat, iruḥ d amecṭuḥ, aṭas n leɛwam. Ikker di Chamonix, di Alger, ikker di Wehran, daɣen. Yuɣal ar tmurt. Amek ad k-d-iniɣ, akken i s-nnan imezwura-nneɣ, imezwura-nneɣ ṭṭaxren seg uzaɣar, ulin s adrar, ulin s adrar, sakin ǧǧan-d awal. Awal-nni d-ǧǧan akken, qqaren-as, wi bɣan lḥerma tagar, ad yali s adrar, yečč abelluḍ bu tcacit. Waki yecna-t Yidir, yecna-t Yidir, waki. Yecna-t Yidir, iɛawed-it Ccix Muḥend, qqaren-t-id imezwura s aṭas ayagi. Wi bɣan lḥerma ar tagar, ad yali s adrar, ad yečč abelluḍ bu tcacit, aruḥ a sidi ruḥ. D acu lmeɛna-s? Meḥsub win yebɣan ad yeṛwu, akken i s-yenna Ccix Muḥend, yenna-yas win yebɣan ad yečč timẓin, ad iruḥ ɣer tefrit, ad yeṛwu, ad yagar aydi tiɣrit. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s meḥsub ma nebɣa, ma netbeɛ aɛebbuḍ, ma netbeɛ aɛebbuḍ, ad nruḥ s azaɣar, ad nruḥ ɣer temdinin, ad neṛwu, ad nečč. Lameɛni, akken s-neqqar s trumit, l'acculturation nous guette. C'est-à-dire, nezmer ad nuɣal d ayen nniḍen. Nezmer ad nbeddel laṣel, nezmer ad ndewwer lvista-nni s-qqaren akken. Mais segmi nekkni meḥsub nekka-d, aẓar-nneɣ, aẓar-nneɣ zemreɣ ad k-d-iniɣ d adɣaɣ. Imezwura-nneɣ ulin d asawen, d asawen, d asawen s idurar, ad txedmeḍ akka s tqabact, ugar aẓru, akal. Ṛwan laẓ, lameɛni lḥerma-nsen tugar, nnif-nsen yugar. Donc, d ayen-nni, mi Leqbayel, mi ṭṭaxren si tmurt n Leqbayel, d lḥif, d lḥif, d aṛumi d-ikecmen i ten-yessufɣen syin-a, mačči d, meḥsub ruḥen ad xedmen. Ǧǧan tilawin, ǧǧan arrac, ǧǧan imɣaren, kul yiwen s ayen i iruḥ. Wa iruḥ ɣer Fransa, wa iruḥ ɣer Ɛennaba, wa iruḥ ɣer Wehran, wa iruḥ ǧiha-agi n ccerq, tamurt n Waɛraben imi qqaren Isdraten. Llan wiyaḍ, aḥric ameqqran, ruḥen ɣer tmurt n Lezzayer. Lameɛni, laṣel-nsen wwin-t yid-sen, ayen d-ǧǧan imezwura daɣen kif kif. Nekkini pu yecban, baba d amenzu, jeddi d amenzu, nekk d tamenzut. Cfiɣ qqarent-iyi-d Hemma, ad xedment akka tlawin neɣ yergazen i wallen, ɣur-m kemmini d taqbaylit, ɣur-m kemmini ansi d-tekkiḍ, ɣur-m lejdud-im. Ula d asmi d-ruḥeɣ ɣer Fransa, ula d asmi d-ruḥeɣ ɣer Fransa, awal i d-yenna jeddi, mazal-it ar ass-a ixeddem deg-i, yettenfufud am tmes, ur d-iqelleb ara kan ɣer kan i d-yenna akka, yenna-yi-d kan yiwen wawal, yenna-yi-d: "Ɣur-m ad tettuḍ tajaddit-im." Muqleɣ-t, imuqel-iyi-d, cubkeɣ-t, mais cubkeɣ-t mačči s wawal, mačči s yiles, cubkeɣ-t s wul-iw. Ma tcabkeḍ albaɛḍ, ur tezmireḍ ara ad d-tessukkseḍ iman-ik. Donc, wigad-agi d-tbedreḍ akkagi, wwin-d abrid-agi i d-bedreɣ akkagi. Ẓran d acu-ten, ẓran ansi d-kkan, u bɣan ad d-sbinen iman-nsen. Bon, mačči nekk ad d-ihedren fell-asen, ad ttwassnen mliḥ. Et à côté, parallèlement, meḥsub, llan wiyaḍ, llan leqbayel nniḍen, cfiɣ-d akkagi fell-asen, ama di lakul, ama di berra, ma nleɛɛeb akkenni, ama d lǧiran-nneɣ. Aṭas n leqbayel ttsetḥin ad d-adren, ad d-bedren awal n teqbaylit. Xaṭer, mulac ad ten-slaqaben qbayli fayaḥ, akka, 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 akka. Nekkni zemreɣ ad k-d-iniɣ, lukan deg uxxam-nneɣ, lukan yiwen deg-neɣ, ad s-d-siwlen nanna-s, neɣ setti-s, neɣ yemma-s, ad s-tini: "Ruḥ ad d-taɣeḍ aɣrum", neɣ "Ali-d s axxam", neɣ ad s-d-yehder, ad s-d-yerr, ad s-yini wac, neɣ d acu, s-tini: "Aha kan, ar d-aliḍ s axxam." Et c'est-à-dire, imawlan-nneɣ sḥefḍen-aɣ belli ad nili d leqbayel, u ad nili daɣen nḥemmel taqbaylit-nni, nettɛuzzu-tt mliḥ. Xas ad ttmesxren fell-aɣ wiyaḍ, neɣ ur d-necliɛ ara. Umbeɛd mi nxeddem akkenni, nuɣal nekkni, on a inversé la tendance. C'est-à-dire, nuɣal anda akken i nezdeɣ, nuɣal Iɛraben qqaren-aɣ: "Kenwi d leqbayel n ṣṣeḥ, kenwi d leqbayel d wawal", comparativement ar widak-nni i yettsetḥin. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? U zemreɣ ad k-d-fkeɣ yiwen umedya, aṭas, aṭas, aṭas n wigad akkagi am nekkni, mi kecmeɣ ɣer CEM, llant teqcicin kul yiwet ansi d-truḥ, si la sixième almi d la troisième, nexdem akken tarbaɛt n teqbayliyin, nxeddem les interclasses irkul, llan daɣen ttruḥun-d les enseignants, c'était des stagiaires d leqbayel, zemreɣ ad k-d-iniɣ, taqbaylit-agi nhedder-itt sari, bɣan neɣ ur bɣin. Nekk s yiman-iw lsiɣ yiwwas yiwen umendil, tekkes-iyi-t la pionne, texdem-iyi-s akken, nekk cuddeɣ-t, nettat tekkes-iyi-t, nekk cudduɣ-t. Yiwwas lliɣ meẓẓiyeɣ, ma d iliɣ sixième, meẓẓiyeɣ mliḥ, nekk d yiwet isem-is Naṣira, Naṣira Hwazan, la nleḥḥu di Lḥerrac. La nleḥḥu, nhedder s teqbaylit. Nhedder ɛini, akkagi, am akka akked d kečč. Yiwen n urgaz ileḥḥu zdat-neɣ, yettneqlab, ileḥḥu zdat-neɣ, yettneqlab. Au bout d'un moment, xedmeɣ-as akken, a Naṣira wagi, acu akka d-yeqsed akkagi? Acimi i ɣ-d-yesmuqul, acimi i d-itezzi? Yeḥbes, yezzi-d, yenna-k: "Ay tsemḥemt, bɣiɣ ad kent-d-iniɣ yiwen wawal." Yeɛni, argaz-nni meqqer ciṭuḥ di leɛmer, yenna-k: "Ass-agi ma tusa-d lmut, ad s-iniɣ mreḥba." Nekkenti newhem, yenna-k: "Acimi?" Xaṭer imi sliɣ i teqbaylit dagi di Lezzayer, yerna d tiqcicin i tt-id-iheḍren, yenna-k: "Ass-agi ma tusa-d lmut, ad s-iniɣ lɛeslama, mreḥba, ad mmteɣ, imi sliɣ i wawal n teqbaylit deg imi n teqbayliyin." Acu bɣa ad d-yini? Bɣa ad d-yini meḥsub la nouvelle génération, c'est la génération montante. Donc, bon, ça c'était un contexte bien précis. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ nniḍen, donc, nekk ɣur-i taqbaylit am uyefki-nni ṭṭḍeɣ ɣur yemma. C'est quelque chose de tout à fait naturel. Anda i ruḥeɣ ad d-sbineɣ iman-iw belli d taqbaylit. Mačči ad d-sbineɣ bessif, yeɛni walit-iyi-d a medden. C'est naturel, c'est ma seconde nature. Akka, akkagi, et ma tiliḍ akkagi, tqebleḍ iman-ik, tḥemmleḍ iman-ik, tḥemmleḍ laṣel-ik, tḥemmleḍ lejdud-ik, tḥemmleḍ tameslayt-ik, bessif ad tḥemmleḍ wiyaḍ, ad tqebleḍ wiyaḍ. C'est-à-dire, nekkini, ma sliɣ, walaɣ yiwen d aɛrab, neɣ walaɣ yiwen d atunsi, neɣ walaɣ yiwen d aṭerki, neɣ c'est un Africain, neɣ c'est un Américain, neɣ je l'accepte, ur s-qqareɣ ara acimi wahi ixulef-iyi, acimi wahi mačči am nekkini. Bien sûr, mačči am nekkini. Nemxallaf irkul, akken ma nella. Donc c'est ça, à partir du moment où je m'accepte, où j'ai accepté qui je suis et que j'en suis fière, je ne peux qu'accepter l'autre. À l'inverse, win akken i inekkren laṣel-is, ur iḥemmel ara iman-is, d win ara tagadeḍ. Xaṭer win i ixedɛen iman-is, win i inekkren laṣel-is, d win ara ixedɛen wiyaḍ, d win ara inekkren wiyaḍ, d win ara ten-ixedɛen, ara ten-yewten, ara ten-yenɣen. Bon, mačči d aṭas, d izumal i yellan, enfin, les exemples ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ. Akka, s tidet, twalam iḥulfan-agi i tesɛa Farida di Lezzayer, anda i d-tekker, d iḥulfan kif kif-aneɣ nekk yid-s, nettat teɣra di tesnawit n Wrida Meddad di Lḥerrac, nekkini yiwet tesnawit ur nbeɛden ara aṭas, d tama tasnawit n Ɛebban Remḍan di Alger, imi qqaren Tufiq Lmadani, kif kif, tuget n yinelmaden d iqbayliyen, ameɛna tuget daɣen deg-sen ttsetḥin s teqbaylit-nsen. Segmi d-tbedreḍ akkagi Lezzayer daɣen, cfiɣ ncennu s teqbaylit, tuɣac-nni n Yidir, ma d ila akken ur neɣra ara neɣ ccix ur d-yusi ara neɣ s teqbaylit ncennu, tiyaḍ ḥemmlent, tidak tullas-nni ur nessin ara taqbaylit, ḥemmlent. Nezga deg uxxam, nezga nettruḥu ar tmurt. U xas akken deg uxxam tella yemma-s n baba, tella daɣen yemma-s nettat, mon arrière-grand-mère. Aṭas i d-wwiɣ sɣur-sent, meḥsub nitenti i d-irebban. U daɣen, ma nruḥ akken, ma nfak akken n lakul, ruḥen-d les vacances, nettruḥu ar tmurt. Nekkini s yiman-iw zgiɣ di tmurt, c'est-à-dire segma bdun les vacances alma kfan, ɣur yemma-s n yemma. Nettat daɣen tettleqqim ayen akka i txeddem, mi tewɛer nettat, tewɛer mliḥ, xaṭer txeddem akal, txeddem, tesɛa lmal, tettruḥ akka tẓeṭ, d tabergazt n ṣṣeḥ. Kemmini, acu taddart, At Ɛilem, At Ɛilem waqila, neɣ At Ɛilem? At Ɛilem, nekkni n At Mangellat. Deg At Mangellat, mi deg At Ɛemṛa U Sɛid. Nniɣ-ak sakin ma awḍeɣ ɣer tmurt, sɛiɣ leḥrara. Sɛiɣ leḥrara, beqquɣ ad iliɣ am sut taddart. Netta yewɛer wakken ad tiliḍ am sut taddart. Xaṭer sut taddart ḥefḍent ad lemdent ad lḥunt deg udrar. Ttazzalent deg udrar, ad ruḥent ad d-agment, ssnent amek ara lḥunt, amek ara d-alint. Nekkni, les premiers pas-nneɣ di temdint, iwɛer-aɣ mliḥ. Mais akkenni, sɛiɣ ul, sɛiɣ ul, sɛiɣ leḥrara, sɛiɣ, ur bɣiɣ ad k-d-iniɣ tismin, beqquɣ ad iliɣ am nitenti, meḥsub ma ruḥeɣ nekkini ar ɣur-i, d yiwet si taddart i d-yusan. Mačči akka ssinin tazzayrit, neɣ tusa-d akka si Fransa, neɣ xaṭer aṭas daɣen llan wigad n taddart, zedɣen anda nniḍen, ma ad ruḥen ar taddart, sbanayen-d iman-nsen, meḥsub ufraren ɣef at taddart, meḥsub nitni d imesdurar, ma d widak-agi d-yusan, usan-d zeɛma si temdint. Yeɛni nekkni ulac d acu ara tzuxxeḍ, xaṭer ma d-nruḥ si temdint, d iwraɣen yakk. Nekkini ad qqimeɣ 5 eyyam, 6 eyyam, ad rebbiɣ leḥnak, ad tizwiɣ ṣṣifa-w. Sakin nniɣ-ak ttɛanadeɣ ɣer teqcicin, ladɣa ma nruḥ ɣer tala. Ma nruḥ ɣer tala, ad ttwaliɣ tiqcicin-nni annect-iw, ttawint-d abidun n 10 litrat ɣef uqerru. Beqqu ad xedmeɣ am nitenti. Mi ur d-ttaliɣ ara tasawent-nni, ḥaca ma cerweɣ-tt merriɣet. Mbeɛd uɣaleɣ ufiɣ-d un subterfuge, tuɣ-iyi-d jedda aɣyul. Sakin, zeɛma, bon, ttagmeɣ ɣef uɣyul, ur d-ttawiɣ ara ɣef uqerruy-iw, xaṭer ur zmireɣ ara. Xaṭer acimi? Nitenti ad t-id-awint 10 litrat, ẓẓay am akken 10 kilu ɣef uqerruy-ik, yerna nekkini ilaq ad ṭṭfeɣ sin ifassen neɣ xerṣum s yiwen. Nitenti ala, ulac ifassen, yerna ad leḥḥunt ad xeddment akka ɣef uqerru. Elles étaient gracieuses. Ad twehmeḍ amek i xeddment. C'est vraiment, c'est une chorégraphie. Ar ass-a n wussan, je suis très en admiration fell-asent. Donc, nniɣ-ak ufiɣ-d le subterfuge-agi, mbeɛd uɣaleɣ ttawiɣ-as-d asaɣur i weɣyul-nni, irkul. Sakin, sut taddart ḥemmlent-iyi aṭas, walant belli am nitenti. Am nitenti i giɣ, neɣ bɣiɣ ad iliɣ am nitenti, mais zzux-nni d ttnefxa-nni ad d-rreɣ iman-iw zeɛma nekkini si temdint i d-usiɣ, tiyaḍ ala. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ amedya, Yiwwas, segmi sɛeddaɣ lduktura-inu, bon, meqqreɣ irkul, llant sut taddart, usant-d waqila si Ɛennaba neɣ anda akkenni, ḥettbent ciṭuḥ iman-nsent, ur ttruḥunt ara ar tḥanut, ḥaca ma makiyint, ḥaca ma, di taddart lḥu kan. Sakin yiwet tečča times, mi twala tidak-nni s-yettilin xeddment akkenni, akken kan i yi-d-twala, twala-yi-d ɛeddaɣ-d, lsiɣ taqendurt n setti. Mačči taqendurt n Leqbayel, taqendurt n setti, taqendurt n temɣart taqdimt irkul. Sakin tesneɛt-iyi-d s ufus, tenna-yasent: "Atta, atta, atta, nemmel dduktura. Taqendurt n Ɣnimat Lḥaǧi telsa." Awal-agi mazal-it deg wallaɣ-iw. Meḥsub tebɣa ad sen-tesbin belli, enfin, yeɛni, y a pas de commentaire, ulac acu ad d-rnuɣ ɣef wawal-agi, mi s-tenna attan, attan nemmel dduktura, taqendurt n Ɣnimat Lḥaǧi telsa. Meḥsub attan tuɣal meḥsub akter-nneɣ nekkenti s taddart. Meḥsub kennemti berkamt zzux-nkent, berkamt, il faut pas chercher à se distinguer. Voilà, l'idée, c'était ça. Donc, ar ass-a n wussan, nekk ma ruḥeɣ ɣer taddart, taqcict n taddart, neɣ tameṭṭut n taddart, ar ass-a n wussan. Tanemmirt, Farida. Tura teslam-d kiki, Farida At Ufrux, d tilemẓit, tekker-d di Lezzayer tamaneɣt, tama-nni n Lḥerrac, tekcem tasnawit n Uɣid Ameddad, teḥka-d acu i d-teḥka, amek i tettruḥu ɣer tmurt yal imuras, akken i k-xedmen imawlan, kra n Yiqbayliyen, am imawlan-iw, mi nella mecṭuḥit. Tura Farida tewwi-d lbak-ines, truḥ tekcem tasdawit n Lezzayer, anda teɣra tasekla tafransist. Neɣ akka, a Farida? Deg ubrid amezwaru, nniqal bɣiɣ ad xedmeɣ, nekk ḥemmleɣ amezruy aṭas, bɣiɣ ad xedmeɣ l'archéologie. Segmi l'archéologie-nni tewɛer cwiṭ, rran-tt s taɛrabt irkul, umbeɛd, yerna lliɣ ttaruɣ isefra s trumit, qqareɣ aṭas, baba yesɛa aṭas n tektabin deg uxxam, ayen yellan deg uxxam merra t-ɣreɣ, ula ma d ila akken lliɣ meẓẓiyeɣ, ur sɛiɣ, ulac les bibliothèques imir-nni, ulac, ur d-nettaɣ ara. Andi walaɣ taktabt ɣur teqcicin kagi, ama zedɣent ɣur, ama zedɣent di lǧiran-nneɣ, neɣ di lakul, qqareɣ-asent ay d-reḍlent ittafttaren-nni, bon, qqareɣ-ten. Donc, mi kecmeɣ ɣer tesdawit, kecmeɣ ɣer tesdawit, mi yewɛer lḥal imir-nni. Acimi i yewɛer lḥal? Xaṭer wigi dagi, inelmaden i ikeččmen ɣer lefransay-agi, c'est-à-dire l'Institut des langues étrangères, surtout tarumit, kul yiwen ansi d-yusa. Llan werbaɛ ttruḥun-d si lycée Descartes. C'est-à-dire ɣran leqraya urumi. Wid iwumi neqqar imir-nni la Tchétché. Nekkini d la Bouḥi, xaṭer ruḥeɣ-d si lycée populaire. Umbeɛd, llan wiyaḍ, c'est des PEM, c'est-à-dire professeurs d'enseignement moyen. Meḥsub ɣran ɣur urumi zik, sseɣren acḥal iseggasen, umbeɛd uɣalen bɣan ad sseɣren di lycée, sakin keččmen ttuɣalen d inelmaden. Meḥsub zemreɣ ad d-iniɣ. Farida, muɣel dɣa din i yella uɣerbaz n yiselmaden, anda i zedɣeɣ di Belfort, n leǧwayeh-nni, non? Tella une école akken de formation des instituteurs. Le NET, le NET. Le NET, voilà, exactement. Exact. Vers Saint-Maixent, akken i tella. Donc, ttruḥun-d lketṛa deg-sen ugar n leɛmer, zemreɣ ad k-d-iniɣ, imawlan-nneɣ. U llan daɣen aḥric wis tlata, aḥric wis tlata, d arraw n yeɣriben n dagi, les émigrés, tefka-yasen tmurt n Lezzayer, tefka-yasen la bourse, tefka-yasen taxxamt di la cité universitaire, nnejmaɛen-d ar tmurt, llan kra fkan-asen ula d prêt-salaire i wakken ad ɣren. Donc le niveau-nsen akked niveau-nneɣ mačči kif kif. Surtout que nekkni, kra deg-neɣ yella yetɛerreb, ça, il était arabisé, kra bilingue irkul. U aḥric wis rebɛa d nekkni, s wigad-agi i d-iruḥen, C'est-à-dire di les quartiers populaires, di lycée rkul, imir-nni neqqar tarumit i ddurt, neqqar 2 swayeɛ n trumit. Amek 2 swayeɛ n trumit i ddurt, amek ara tqableḍ taswiɛt d wigad-agi i d-bedreɣ akkagi? Ihi nekcem di 200 yid-neɣ, 200 inelmaden la première année, mi d-zzin 4 snin, la quatrième année, nufa-d iman-nneɣ di 40 kan. Di 40. Telliḍ gar-asen, telliḍ gar-asen. Lliɣ gar-asen. Bon, zemreɣ ad k-d-iniɣ, meḥsub la première année, mačči am nekk, mačči nekkini kan, ula d wiyaḍ, xaṭer ur ssinen ara amek ara sen-lḥun les professeurs, d acu. Kemmini telliḍ di tesnawit arabisante, parce que nekkni tasuta-nneɣ, llan les arabisants, llan les bilingues, nekkini lliɣ arabisant. I kemmini telliḍ arabisant? Non, nekkini lliɣ bilingue. Nekkini lliɣ bilingue, mais mi kecmeɣ ɣer lycée, Ah, oui. Bɣiɣ ad xedmeɣ. Les bilingues, ils étaient gâtés, ssnen tafransist. Non, lliɣ bilingue almi d la troisième. Umbeɛd, mi kecmeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ lettres. Lecyax merra i d-qqaren, ala, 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 ttruḥun lettres ḥaca les derniers. Nniɣ-as, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ la littérature. Ur bɣiɣ maths, ur bɣiɣ sciences, bɣiɣ la littérature. Donc, c'est ça, d wagi d lmérite-inem, nekkini ssneɣ aṭas Iqbayliyen xeddmen lɣelṭa-yagi, ttruḥun aṭas, aṭas les matières sciences exactes. Bon, yelha di tmura irebḥen, maca greɣ tamawt belli wigad i yesselḥayen timura en général, akin anda ulac tugdut, d wigad i ixeddmen akk les domaines-agi en dehors de sciences exactes, ama d la littérature, ama d le droit, ama d sciences sociales, et cetera. Uqbayel, souvent, ttɣunzun les matières qui ttruḥun toujours les matières technologiques, l'informatique, ingénieur, électronique, mécanique, génie civil, génie. Mais qlilit wigad i yettruḥun akka les matières qui sciences humaines, neɣ tasekla. Acu kan, mbeɛd mi ruḥeɣ lettres, uɣaleɣ arabisante. Xaṭer les maths, la physique, la chimie, la science, la biologie, ḥemmleɣ-tt mliḥ, mbeɛd kullec yuɣal s taɛrabt. Alors que meḥsub mi lliɣ akken deg winat, di le collège, pendant 3 années, d yiwen d aṛumi, Monsieur Lataste, t-iḍekker Ṛebbi s lxir ma mazal-it, yesɣaray-aɣ la biologie, la géologie, lkul. Cfiɣ am ass-a, ma ɣ-d-yexdem un cours, par exemple, azekka-nni ɣ-d-yexdem un cours ɣef les fougères. Eh ben, lexmis d lǧemɛa-nni, ad iruḥ alamma d Iɛekkuren, ad ɣ-d-yawi les fougères seg Iɛekkuren, wakken ad tt-nwali. Ad nexdem les cours, par exemple, sur la géologie, le basalte, le granit. Ad iruḥ ɣer tmurt n Leqbayel, ad ɣ-d-yawi yakk les différentes pierres, i wakken ad nwali d acu-ten. Yesḥemmel-iyi mliḥ, mliḥ les sciences. Bon, la troisième année, mi wwḍeɣ ɣer la troisième, yeṭṭaxer, yuɣal-d ɣer Fransa, tameṭṭut-is, elle était pharmacienne. Je le regrette beaucoup. Netta seg widak-nni i iḥemmlen aṭas ad yesɣer, ad Yesɛa la pédagogie. Ah, mačči kan la, iḥemmel ccɣel-nni. Iḥemmel kullec, la paramécie. Ad ɣ-tt-id-yexdem deg uxxam, ad ɣ-tt-id-yawi amek i tga. Kullec, kullec, ulac, yeɛni, y a pas de théorie ar ɣur-s. Kullec d la pratique. Yerna nɛum di la classe. Donc voilà, en trois, di lycée, voilà, j'étais, et malheureusement, déjà di lycée, waqila nella di 44 neɣ acḥal, di tlata neɣ ma rebɛa kan i d-newwi lbak imir-nni, cfiɣ. Donc après, nekcem ɣer lycée, donc plutôt à la fac. Mi nekcem ɣer la fac, les premières notes-nni cwiya kan. Umbeɛd fkiɣ-as ddḥis. Muqleɣ akkagi, nniɣ-as safi, widak ifen-iyi. D ṣṣeḥ, ifen-iyi, c'est-à-dire, ils ont un background, ils ont toute une formation, ugaren-aɣ tarumit. Mais nniɣ-as, c'est pas impossible. Fkiɣ-as ddḥis, xdem, xdem, xdem. Yerna mačči ḥaca leqraya kan i qqareɣ. Les 4 années, 4 snin i nesɛedda di tesdawit n Lezzayer, ulac annar i ɣur kcimeɣ ara. J'étais dans le CP, c'est-à-dire comité pédagogique, le syndicalisme, le militantisme. J'animais un ciné-club étudiant, un ciné-club femme, un groupe femme. La dernière année, nexdem, nesṭerḍeq-itt yakk, nexdem, ben, pendant un mois, on a immobilisé la fac centrale. On l'a immobilisée. Pendant un mois, on avait fait une grève générale. Yakk la fac centrale. Nekkini lliɣ seg wigad, puisque j'étais en quatrième année, j'étais l'une des meneuses, quoi. Meḥsub mačči ḥaca leqraya kan. Mais ayagi merra ay d-imel, il t'apprend beaucoup de choses. Dɣa seg wassen, uɣaleɣ passiɣ à la deuxième année, uɣaleɣ seɛɛuɣ les notes, tikwal ad iyi-ifen wiyaḍ, tikwal ad ten-ifeɣ. Mais imir-nni ad twaliḍ belli, amek ara k-d-iniɣ, c'est, j'aurais pu abandonner. Aṭas, aṭas, la première année, aṭas i abandonné, premier semestre, deuxième semestre, nnan-ak, non, wa, wa, bezzaf lxedma i yellan. D ṣṣeḥ, nekkni, le département de français, nxeddem aṭas, aṭas, aṭas. C'est-à-dire, chaque module, nesɛa un dossier, un exposé, un examen, irkul, sans pitié. Mi sen-tenniḍ bezzaf lxedma i nesɛa, ad k-d-inin, c'est pas de la braderie. Tebɣiḍ ad teɣreḍ, ɣer, ur tebɣiḍ ara ad teɣreḍ. Et d'ailleurs, mi d-ruḥeɣ ar dagi ar Fransa, bon, j'avais passé un test technique, mais je l'ai eu haut la main. Aṭas n wiyaḍ ma d-asen si tmurt, ils s'inscrivaient en maîtrise, nekkini fkan-iyi l'équivalence directe, DEA. Xaṭer ssnen belli ẓran le programme n département de français n Lezzayer amek i iga, u yerna aḥric ameqqran, zemreɣ ad k-d-iniɣ, lecyax-nni n département, dagi ɣran di la Sorbonne, nekkini markiɣ ɣer la Sorbonne. Donc, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, ufiɣ-d yeshel-iyi kullec. Xaṭer tasawent uliɣ-tt dahi. Uliɣ-tt dahi, dagi yeshel-iyi, mais ula dagi ilaq ad txedmeḍ. Xaṭer la Sorbonne, mačči menwala. Bac ad tɛeddiḍ ɣer la thèse, ilaq ad d-tawiḍ une mention di le DEA, bac iwakken ad tmarkiḍ ɣer le doctorat. Akka, teslam-d, Farida At Ufrux tekcem, donc mi tekfa taɣuri-ines, neɣ leqraya-s, di tesdawit n Lezzayer, truḥ ar Fransa, tkemmel dinna le DEA, doctorat, di tesdawit i yettwassnen la Sorbonne. Mbeɛd akk, Farida, d acu akka i s-d-yewwin, ahat, amkan i tesɛa akka di l'INALCO, d tamastant, ma nezmer ad s-nini akka, n yisaragen, neɣ maîtresse de conférence, tuɣal maître de conférence, ahat, qbel ad neḥku amek akka tuɣal d akka maître de conférence, tessneḍ Muḥemmed Arkun, ahat netta i yesselḥayen tizrawin, doctorat-inem, neɣ les études doctorales-inem, d netta, neɣ ala? D netta, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad d-rnuɣ yiwen wawal, c'est que mi kecmeɣ nekkini ɣer la fac, mlaleɣ-d yiwen, d argaz lɛali, d winnat, Kateb Yasin. Donc, ɣef wayagi ḥkiɣ-d di lektab-agi. Nniɣ-as ad nuɣal ɣur-s si taggara, waki, Et donc, winna, il m'a beaucoup, iɛawen-iyi aṭas, et il m'a beaucoup marqué, u daɣen ufiɣ di le département de français yiwen daɣen yella yesɣaray dinna, u d amedyaz ameqqran, d Nabil Fares. Mbeɛd yuɣal yeqqim kan aseggas, iruḥ. Ad nuɣal ɣur-s, d aseqsi daɣen, voilà. Xaṭer nebɣa ad nawi taḥawact fell-am. Mbeɛd nuɣal nemlal mi d-usiɣ ɣer dagi di Fransa, mlaleɣ-t. Mlaleɣ-t dagi di Fransa. Et tu as co-édité un livre yid-s, Uqbel ad co-éditer, c'est-à-dire le départ, bac ad k-d-iniɣ belli, nniɣ-ak ulac annar i ɣur kcimeɣ ara, yerna bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa daɣen, c'est que mi lliɣ akken di Lezzayer, ur nesɛi ara la bourse. Baba yezzi-yas lwacul, yesɛa sebɛa warraw-is, nekk i tamenzut, yemma deg uxxam am aṭas n tlawin. Ur yi-d-fkin ara la bourse, ḍelbeɣ-tt, umbeɛd uɣaleɣ steqsaɣ acimi ḍelbeɣ-tt, ugin-iyi-tt, ketben-iyi mucawwica. Ur yi-d-fkin ara la bourse, ulamek xedmeɣ, xaṭer leqraya aṭas i neqqar, on n'a pas le temps pour travailler, sauf en quatre, enfin, melmi akken, l'avant-dernière année xedmeɣ ciṭuḥ di la presse. Di Lezzayer, u zemreɣ ad k-d-iniɣ, nettɣimi laẓ. Nettɣimi laẓ, xaṭer nekkini s yiman-iw ur beqquɣ ara s-iniɣ i baba efk-iyi-d ayen i s ara ččeɣ. Ma yi-d-yefka akken baba yeqqar-iyi-d, ẓriɣ tettɣimiḍ i laẓ, ilaq ad d-taɣeḍ acu ara teččeḍ. Nekkini ffreɣ iṣurdiyen-nni, ttaɣeɣ-d yes-sen tiktabin. Mi ttɣimiɣ i laẓ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, mačči ḥaca nekkini, ma deg waṭas yid-neɣ, Contrairement ar widak-nni i yesɛan pré-salaire, aṭas wid i yeqqaren yid-neɣ sɛan un pré-salaire, meḥsub ttaken-asen, ttxelliṣen-ten i wakken ad ɣren. Akked widak yesɛan la bourse, nekkni ulac. Xas akkenni ur ẓriɣ ara ansi d-nettawi lǧehd-nni. Mais c'est normal, nella 19, 20 sna di leɛmer-nneɣ, tagi d temẓi, tagi d temẓi, u ma tebɣuḍ lḥaǧa, acimi d-qqareɣ akkagi, mačči d zuxx ara zuxxeɣ s yiman-iw. I wigad-agi i yesɛan, i warrac-agi n tura i yesɛan kullec, ttaken-asen kullec imawlan-nsen, u skerkiren icufaḍ-nsen, ur zmireɣ ara, ɛyiɣ, dégoûtiɣ, ad ṭixreɣ, ur yehwa ara, efk-iyi-d kan aportable, efk-iyi-d kan ad skikḍeɣ tamacint-nni, qqareɣ-as iḥder ukermus. Donc, bac, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, meḥsub mi nebɣa lḥaǧa, nezmer ad tt-id-nawi. Tesɛiḍ, telluẓeḍ, ur telluẓeḍ ara, teqqimeḍ yumayen neɣ sin neɣ tlata, ur teččiḍ ara, neɣ, quand on veut, on peut. Donc, ma waliɣ wigad-agi i yesɛan, nekkini lukan sɛiɣ tis 10 neɣ tis 100 n wayen sɛan ilmeẓyen n tura neɣ tilmeẓyin n tura imir-nni, j'aurais fait la révolution, ad uɣaleɣ d Che Guevara. Ibeddel wakud, d ṣṣeḥ, s tidet, zik. Nesɛa leḥrara, tella daɣen une tradition, xaṭer di la fac centrale yeḍra wayen yeḍran. Di la fac centrale, dinna, di ṭṭrad-nni n Lezzayer, dinna inelmaden nnan-as nekkni ur neqqar ara nruḥ ad nekc, ad nali s adrar. Deg-sen llan wid, llan les amphithéâtres n la fac centrale, ddmen ismawen-nsen, Ɛmara Racid, nekkini ɣriɣ di l'amphithéâtre Ɛmara Racid, iwumi qqaren l'amphi B. Wigi qqaren sciences économiques, ɣran daɣen di l'amphi Ben Baṭuc. Sin-agi d inelmaden-nni i iḥebsen leqraya-nsen, ulin s adrar, fkan, sebblen lerwaḥ-nsen i wakken Lezzayer ad d-tawi timunent-ines. Syin akkin llan wigad n 80, zwaren-aɣ-d wigad n 80, wigad i ikecmen irkul. Donc, il y a une tradition de lutte. Keččini tkecmeḍ ar dinna, ad tkemmleḍ, ad tḍefreḍ abrid n wid i k-id-yezwaren. Ya lukan s cwiṭ. Ya lukan s cwiṭ. Mi ur tezmireḍ ara ad tdewreḍ, ad sen-tezziḍ s weɛrur, ad sen-tiniḍ, kenwi d at zik, nekkini tura akkagi. Non. Ilaq, il faut mériter, il faut mériter, Bac ur truḥ ara lxiḍ a Farida, donc si Lezzayer Tamaneɣt, truḥeḍ ar Paris, tkecmeḍ la Sorbonne, tebdiḍ le DEA, diplôme d'études approfondies, umbeɛd tkecmeḍ ar doctorat, seddaw leɛnaya neɣ la Justement, d wagi d lxiḍ i d iruḥen, c'est-à-dire dinna di la fac centrale, xedmen, aseggas aneggaru xedmen un colloque, u ass-nni bɣiɣ ad kecmeɣ annar-agi, annar la science, annar la recherche. Donc, j'ai fait mon baptême, c'est-à-dire, d widak i ɣ-yesɣarayen akked Iṛumyen i d-iruḥen si Fransa, pendant 3 jours, xedmen le colloque sur le discours étranger. D nekk, ḥaca nekk kan i d tanelmadt. J'étais la seule étudiante. Xedmeɣ une communication ɣef la figure de la Kahina dans la mémoire de l'absent de Nabil Fares. Ouais. Donc, winna, dɣa d winna, le sujet-nni i si markiɣ ɣer la Sorbonne, i wakken ad xedmeɣ un DEA, umbeɛd une thèse ɣef Nabil Fares. Donc, ɣef wayagi i nemlal, donc, yefreḥ mliḥ imi la xeddmeɣ ɣef wayen i d-yura. Umbeɛd yewwet-iyi-d yiwen waḍu. Yewwet-iyi-d yiwen waḍu. Nniɣ-as tura, xaṭer mi nella akken di Lezzayer, twalaḍ, ma yella turiḍ neɣ txedmeḍ lḥaǧa, une recherche neɣ ɣef taɛrabt n Lezzayer neɣ ɣef tmaziɣt, ur k-ttqebblen ara. Akli Ḥeddadu yura ɣef tmaziɣt, ur s-qbilen ara lmajistir-ines. Donc, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, nniɣ-as tura mačči di Lezzayer i lliɣ, aql-i di Fransa. J'ai découvert l'anthropologie. Umbeɛd ttruḥuɣ, ur qqimeɣ ara kan di la Sorbonne. Ad ruḥeɣ ɣer Nanterre, ad ruḥeɣ ɣer le PHE, ad ruḥeɣ ɣer le CNRS. Anda i sliɣ le séminaire, ad ruḥeɣ ad t-awḍeɣ. Je commençais à découvrir plein de choses. Umbeɛd, imir-nni, amek ad k-d-iniɣ, Tergagi-d tasa-w, yuɣal-iyi-d wul ɣef wayen akken yellan d aqdim n wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Bɣiɣ ad aruɣ si zik, si zik n zik bɣiɣ ad aruɣ ɣef tsekla timawit, ɣef ccna, ɣef isefra n tlawin n zik irkul. Nniɣ-as tura wwḍeɣ-d andi zemreɣ ad xedmeɣ, zemreɣ ad markiɣ ad xedmeɣ. Umbeɛd dɣa beddleɣ, ṭṭaxreɣ-d si littérature générale comparée, qqimeɣ di la Sorbonne, beddleɣ, d acu kan xedmeɣ l'anthropologie, beddleɣ le sujet. C'était sur la poésie orale kabyle féminine. Donc, notamment, tu t'es concentré beaucoup plus sur Cheikh Mohamed El Hussein, anda Umbeɛd, winna umbeɛd i d-iruḥ. Winna umbeɛd, ok. Umbeɛd i d-iruḥ. En fait, c'est la conséquence de ton doctorat, parce que c'est des chapitres de, ok. Voilà, donc, winna Nabil Fares, iɣaḍ-it lḥal. Umbeɛd nniɣ-as ilaq ara k-iɣaḍ lḥal, xaṭer ayen akka, annar-agi i ɣer ara ruḥeɣ, nniɣ-as ula d keččini tḥemmleḍ-t, ɛziz fell-ak. Iɣaḍ-it lḥal, ur t-iɣaḍ ara lḥal, ma yefhem-iyi. Donc, amek ara xedmeɣ? Ad markiɣ, ur ttmarkiɣ ara d urumi, ur ttmarkiɣ ara d win ur nessin ara. Ad ttqellibeɣ akkenni, imir-nni llant deux grosses chapelles du domaine berbère. Nekk ur bɣiɣ ara ad yawin wigi, ur bɣiɣ ara ad yawin wigi, ur bɣiɣ ara ad kkaten yis-i, ad ttmecčawen yis-i. Nniɣ-as ilaq ad qelbeɣ yiwen neutre, qui est au-dessus de ça et que je reste dans la science. Umbeɛd yiwwas, di la Anwa wa d wa? Yella Salem Chaker, anwa daɣen? Mačči, imir-nni Salem Chaker mazal d-yewwiḍ waqila, wellah ma cfiɣ wi yellan akken. Tella Saɛdit Yasin. Non, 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 non. Saɛdit Yasin. Non, mazal, ula d nettat, elle était pas en poste, truḥ-d en poste bien, bien plus tard. Chaker n'était pas là. Enfin bref, en tout cas, llan Iṛumyen, llan Leqbayel. Ouais. Sans citer de nom. Amek ara xedmeɣ? Donc, j'ai découvert, ruḥeɣ ɣer le séminaire n Mohamed Arkoun. Heddren-d fell-as widak i yi-d-yennan, nnan-iyi-d Monsieur Arkoun, Monsieur Arkoun, Monsieur Arkoun. C'était sur la pensée islamique irkul. Kecmeɣ, ad smeḥsiseɣ, dqiqa kan, bon, ma twaliḍ isem-is, cwiya. Mais mi la ihedder, walaɣ belli y avait des intonations. Surtout ma d-yini les intellectuels. Iqqar-it-id, ad s-tiniḍ s teqbaylit. Non, yesɛa l'accent, yesɛa l'accent kabyle, ma ihedder. C'est pas un accent, c'est des intonations. Beɛd nniɣ-as i winna, win akken, fallait, yiwen de les étudiants ines, nniɣ-as, mais c'est un kabyle. Nnan-iyi-d, oui, oui, c'est un kabyle. Je crois qu'il est de Iɣil Ɛli, akken, bref. Donc, bon, j'ai commencé à suivre. Et umbeɛd yiwwas ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ruḥeɣ ɣer lbureau-ines. Netta iger-iyi tamawt, ruḥeɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as, voilà, monsieur Arkoun, voilà, voilà, voilà mon problème. Nniɣ-as, je travaille sur la Kabylie, et cetera. Et j'aimerais, yenna-k, vous êtes kabyle? Mazal ur s-d-rriɣ ara awal, imuqel-iyi-d akka, yenna-k, je vois à vos boucles d'oreilles que vous l'êtes. Nniɣ-as, voilà, j'aimerais vous avoir comme directeur de recherche et tout. Yenna-k, sur quoi vous travaillez? Nniɣ-as, umbeɛd yenna-k, écoutez. Yenna-k, c'est ok. Yenna-k, mais il faut pas le dire. Yenna-k, ça fait longtemps que j'ai arrêté d'accepter des étudiants. Yenna-k, je le fais pour la Kabylie. Yenna-k, je le fais pour la Kabylie. Yenna-k, et puis vous m'avez l'air de quelqu'un de sérieux. Donnez-moi votre projet. Bon, après, nuɣal nettemẓra, qqareɣ-as, voilà où j'en suis, j'ai fait du terrain. Ruḥeɣ même s axxam-nsen, enregistriɣ tinannatin-is fell-asent yeɛfu Rebbi tura mmutent, ruḥeɣ s axxam-nsen, ɣer taddart-nsen. Enfin, et am akken ssakiɣ-as-d ayen yellan yeṭṭes ɣur-s, yellan yeṭṭes, ssakiɣ-as daɣen temẓi-s. D'ailleurs, nekk yid-s, ḥaca ma nhedder ɣef lxedma, nhedder s trumit. Wanag ma ssiwleɣ, neɣ ma i d-isiwel, s teqbaylit kan i nhedder. S teqbaylit. Ulac, yeɛni, Xaṭer, Farida, gar wacciwen kan, niqal ad yili d anebgi-nneɣ dagi di Lkanada, di yennayer 2011. Toutes les formalités ttwaxedment, ad t-id-neɛreḍ, ad d-ihder ɣef yennayer, ɣef leɛwayed, ɣef teqbaylit, xaṭer nenna-yas belli ur yufan ad k-id-nerr ad d-hder ḥaca ɣef teqbaylit, yenna-k s lferḥ, ad nsewǧad, et cetera. Seg unebdu n 2010, ameɛna tḥewṣ-it lmut. En septembre 2010. Et nniɣ-ak, bon, netta yeɛǧeb-it mliḥ wayen i xedmeɣ. Ẓriɣ yehder-it zdat-i, ihder-it aṭas deffir-i, llan wid i d-iɛawden, nnan-iyi-d iḥemmel aṭas lxedma-m, icekkeṛ-ikem-id, irkul icekkeṛ-ak wayen i txedmeḍ, irkul. Donc, ma hwa-yak, di la thèse-nni-inu, ufiɣ belli ama tisettitin-iw, yaya akked yaya, ama tilawin akk i d-mlaleɣ. Ama di la Soummam, ama di les Babors, ama ɣur-neɣ deg Igawawen, xaṭi mxeṭṭa, ma d tilawin ur d-bdirent ara Si Muḥ Umḥend neɣ Ccix Muḥend. Neɣ tikwal i sin. Travailler, ça, il se passe quelque chose. Ça, c'est très important. Et donc, ɣef wayagi, xedmeɣ un chapitre ɣef wayagi, ɣef Si Muḥ Umḥend akked Ccix Muḥend, i d-ttawint, isefra-nsen i d-ttawint tlawin, neɣ ma d-seddunt ismawen-nsent. Yenna-yas Ccix Muḥend, neɣ Si Muḥ Umḥend, fell-as yeɛfu Rebbi irkul. Ɣef wayagi, en 2001, enfin, si 1998 almi d 2001, uriɣ taktabt-agi fell-as ɣef Ccix Muḥend, i d tazwart ixdem-iyi-tt-id, justement, Muḥemmed Arkoun. Tagi. Maca aseqsi-w par rapport à annect-agi, Muḥemmed Arkoun yettwassen di tussna n tneslemt neɣ l'islamologie, maca iwacu iruḥ akka ɣef l'anthropologie icudden timetti taqbaylit, c'est par nostalgie, neɣ ahat iwala le côté spirituel n Ccix Muḥend Ulḥusin, imi d l'islam kabyle, wigad ma neqqar islam kabyle, si on peut l'appeler comme ça. Xaṭer abrid amezwaru, nniɣ-ak xeddmeɣ ɣef ccna akked d isefra n tlawin. Et c'est un univers qui l'a beaucoup marqué. Xaṭer acimi? Xaṭer deg uxxam-nsen, tṛebba-t-id yemma-s, mi llant tlata tnannatin-is, llant tlata tnannatin-is i t-id-yesnekren. Akk daɣen, liḥala n tmeṭṭut taqbaylit tceɣɣeb-it aṭas. D'ailleurs, yeḥka-d deg yiwen l'article akken ixdem-it-id, yexdem une conférence di Tewrirt Mimun ɣef liḥala n tmeṭṭut taqbaylit. Umbeɛd asmi d-iruḥ Salma At Mɛemmer, yeṭṭef-it sya, Salma At Mɛemmer d baba-s n Mulud At Mɛemmer, yeṭṭef-it syagi, yenna-yas, amek akkagi ad d-truḥeḍ ad yi-txedmeḍ dagi, ad d-hedreḍ ɣef tmeṭṭut? Yenna-yas-d awal-agi, yenna-yas, ma yella wawal s teqbaylit, dadda-k Salma ad t-id-yinin. Ma yella wawal s trumit, dadda-k Lmulud ad t-id-yinin. Ma yella wawal s taɛrabt, dadda-k Lwennas ad t-id-yinin. Ɣur-k ad tettuḍ keččini n At Wadda. Xaṭer wagi, deg wannect-agi nekcem di leṣfuf. Là, l'anthropologie est très aidante. Et d'ailleurs, son article, c'était à ce sujet-là. Xaṭer acimi? Est-ce que, xaṭer tagi teḥkiḍ akka, Farida, tettwassen mliḥ teqsiṭ-agi, est-ce que, du point de vue de Mulud Arkoun, parce que Muḥemmed Arkoun, mi d-yenna kenwi n At Wadda, ça veut dire tusam-d seg wanga nniḍen, xaṭer neẓra belli Arkoun yusa-d si Qsenṭina, imawlan-is imezwura, iban acu xedmen dinna, ccɣel, ruḥ-d. Tabnɛemmet, tamgarṭ, rewlen-d ɣef temgarṭ. Ɣef temgarṭ. Est-ce que, comment il a pris ça? Il a pris ça négativement? Non, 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 non. Aṭas, aṭas i iɣilen, il l'a pris négativement. Non, au contraire, il avait du recul et il l'a pris, il l'a analysé sur un plan anthropologique, sur un plan scientifique. Xaṭer, acimi, neẓra belli di tmurt tella leɛnaya. Leɛnaya, c'est un pilier central akked nnif. Leɛnaya, ma d-iruḥ walbeɛḍ ad k-iḍleb leɛnaya, ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ. Donc, imezwura-nsen ruḥen-d ar At Yanni, ḍelben leɛnaya i At Yanni, i At Tewrirt Mimun. At Tewrirt Mimun fkan-asen leɛnaya. Mais atan d acu kan, At Mɛemmer n ṣṣef-nsen d ṣṣef ufella, At Waɛrab, les Arkoun, ṣṣef-nsen d ṣṣef wadda. U yemma-s teqqar-as-d i Muḥemmed, teqqar-as, ɣur-k ad tettuḍ, nekkni d At Wadda. Meḥsub, nekkni d ṣṣeḥ nuɣal d At Yanni, lameɛni ur ilaq ara nettu belli ansi d-nekka, ur ilaq ara nettu belli ddaw leɛnaya n At Yanni, ur ilaq ara ad nekk nnig-sen, neɣ ur ilaq ara, c'est-à-dire, il faut mériter leɛnaya-nni. Mais zemreɣ ad k-d-iniɣ belli Dda Salem At Mɛemmer iẓemmer-itt, parce que ilaq ara d-yini akkenni, xaṭer lukan d albaɛḍ nniḍen, lukan mačči d Muḥemmed Aɣekkun, lukan d albaɛḍ nniḍen, yezmer ad yeḥmeq, tezmer ad tuɣal s abunyiw, tezmer ad yekker wah ruḥu. Mais netta, il l'a pris avec beaucoup d'intelligence. Yeḍsa-yas-d, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi a Dda Salem." Mais netta ur s-yenni ara semmeḥ-iyi, yeɛni ad akken i s-isemmeḥ. Meḥsub, yebɣa ad d-yini: "Fehmeɣ acu akka d-teqqareḍ akkagi, fehmeɣ lmeqsud-ik." C'est-à-dire, yebɣa ad d-yini belli Salem At Mɛemmer d tin i d tamusni-s, d tin i s-tefka tmusni-s. Mais ur yezmir ara, netta, Muḥemmed Aɣekkun, mi yexdem la conférence-nni, yexdem-itt ɣef tmeṭṭut taqbaylit, mais winna yebɣa ad s-yini belli tebɣiḍ ad yi-txedmeḍ dagi, ad yi-txedmeḍ la révolution, ur ssekcam ara iman-ik, yebɣa ad qqimen am di zzman-nni aqdim, c'est-à-dire ad qqimen kan d at wadda, widak, tura nezmer ad d-nini belli meḥsub di tuddar n Leqbayel merra, leṣfuf-agi ttwakksen. U xas ur ttwakksen ara, mazal-iten, am di taddart-nneɣ, llan sin leṣfuf. Ineggura-agi, ilmeẓyen n tura bɣan ad t-mḥun. D ṣṣeḥ, yella wanect-agi, acku tebɣa ad d-tiniḍ, ad tfaṣeḍ tagnit s tmusniwin i tesɛiḍ di tanṭrupulujit, at wadda, at ufella, at ufella, leṣfuf, yehder-d même fell-as yiwen n unebgi, newwi-t-id daki, isem-is Robert Hugh, ihder-d ɣef leṣfuf-agi. Est-ce que at wadda d at ufella, c'est des classes, ça veut dire, wigad-agi, la haute classe, neɣ au sens peut-être spirituel et religieux, d imrabḍen, d iqbayliyen. Comment tu expliques at wadda, at ufella? Ça dépend du village, ça dépend de l'histoire du village. Llant kra n tuddar, ulac ismawen-agi, ṣṣef ufella, ṣṣef wadda. Nekkni nesɛa ya, nekkni. Nekkni di taddart-nneɣ, qqaren llan At Yaɛu, llan At Yiɣil Pugni. Mais ulac anwi n wadda, anwi ufella. Am, anda ad twaliḍ, aqabuc-nsen mačči yiwet, timeqbert-nsen mačči yiwet. Ça, c'est les vestiges du passé. Mais tura, c'est, ulac wa ak-d-yinin nekkini akka neɣ akkin akka. Mais zik, zik, la classification en fonction de quoi? Saya, neɣ le statut religieux, d amrabeḍ versus c'est pas, non, c'est pas le statut religieux, c'est une question d'hégémonie, de classe et de leṣfuf. Et leṣfuf-agi, ce sont des partis politiques. C'est-à-dire, wigad-agi ttxemmimen akka, wiyaḍ ttxemmimen akken nniḍen. Mais lameɛna, yiwet n taddart-nsen, ma yewweḍ-iten-id uɛdaw, ad t-qablen yakk akken kif kif. Nezmer ad d-nini daɣen di yal lɛerc, tettili taddart i yebɣan, neɣ snat tuddar ay yebɣun ad d-ifrirent. Mais nitenti, mačči parce que ifent wiyaḍ, mais beqqunt ad d-ifrirent. Beqqunt ad d-ifrirent. Akka dagi am At Yanni, Tawrirt Mimun. Tawrirt Mimun tebɣa ad d-tifrir ɣef tuddar nniḍen n At Yanni. U di Tewrirt Mimun, At Mɛemmer-agi bɣan ad d-ifriren ɣef wiyaḍ. Acimi? Xaṭer sɛan, xaṭer ɣran, ils avaient le pouvoir, le pouvoir symbolique. Mais la question-agi, imrabḍen akked Leqbayel, non, mačči yakk tuddar sɛan imrabḍen, akka am nekkni ulac imrabḍen ar ɣur-neɣ. D acu kan, amrabeḍ yesɛa axxam, ad t-id-awin, ad s-fken axxam ad yezdeɣ, umbeɛd ad yuɣal ad iruḥ, ad d-yas wayeḍ. Akka am At Mangellat, imrabḍen sɛan, c'est d At Sidi Sɛid akked At Sidi Ḥmed. Ce sont des hameaux rattachés à At Mangellat, mais ulac yeɛni kagi, ifen neɣ ur ifen ara, neɣ. C'est tamsalt-agi n leṣfuf, taqdimt si zik, si zik, n zik, n zik, ɣur Imaziɣen. Mais kul yiwen amek, c'est-à-dire on peut pas uniformiser. Amek i tessedday lecɣal-is. Bac ur ttruḥ ara lxir, après truḥeḍ sous la supervision de Mohamed Arkoun, txedmeḍ le doctorat-inem, donc tekfiḍ en 94, neɣ akka?